Bwkango nai belekno tungplajak Mandai Noabadi Amchaioo Tipra Mothani bana kaisa Korea laharni puisai Kitarjakha kya themrang rokbai baksakaba khetao baksakaba lama kinaro amno rugi phungkasang joran simno belaikino tungplajak tomungno o samungro horkuthuk jora ono tangjakna amno rugi tabuk Mandai Amchaioo belekno tungplajak yang chongbari bo gazette notification ongkhri thangjak belekino wanami sinja patimung sabobo unglaikha phiaba yasi surmung BJP bodolno Tipra Mothani faking tui o banaro Kitarjakha tongkasang da no ingya amno belekano wanama sinsa tokhe tongkasang ni bagi jotno kok kasar laijak pheba bana pucha Kitarjakha mangpili kasui phakya Mandai Noabadi Amchaioo ठीक है Jak Noabadi Amchaioo yango tebo tongo tebo nong phungnai kebama kitari kalangi thanga kebama phusi kalangi thanga miya harigo kaile men hi khamani ko masiki klaro be ketawo Amchaioo Tongplalaijk i keluarga kita punya tengok di